Naitong lukuro kanhay nong nalamsogo the voice of Tipra channel. Tini 13 June 2024. Piaba. In 13 June 1980. Tagbake 44 years back. Piaba sekango. 13 June Tipra hastiwo phatarsa Tipra ni bisingo kabangma kirima singsa kotorke jati danga manso koboke yaba da foi dofa ni bisingo soba kotorni jaka. 이 저거 것도 나오면 미신고 13 June 1980 이 살로 발레이키노 티프라 하스티고 티프라 니 미신고 TSF 야바 티프라 Student Federation 야바 티프라 Student Federation 이 모든 순서나이 Sukhamoy Debbarma 보바하이나 하스티니 Naimatang bahini, eba naimatang, eba force. Oma hero bake bo, taik bin lui kabang makai ni. I sita kundro i amsayo buthar jaka. Boru buthar jamani mukumno tini 13 June 2024 bahini hai. Tevse bomi buthar jamani mukum salke tini pale jaka. I pale jamani wo TSF ni adang rotam saka chumkhan laine noragabo khaine. Kini orang tanah kau kerja last year orang sini founding president baru tinggal Martyrs masuk orang ang nago stone art tak lain dewa isa orang magai orang untuk lagi orang paling banyak sini koi mung itu orang tangai orang itu three kelang mani oh hawa kamu ereng tak tentang bukurok Tani youth especially ang nirok kanyay nirok oje tubuy life mo na nirok city tumangay thangka sini to pani borok rok tuma khaijak kha tangai khaijak kha sa masithai bon bagang nirok kanyay jung TSF je mansa sini topa sini youth sini students on bagai jung sam khaine tong jung buskango bu khai thangnai boni bagai omtai history rokno jung pokhangke ama unglak youth rokno sini future Boni bagai jeng especially youth ni rokno jeng koinai omote hai history rokno ni rokta pokti jeng TSF dini oro jeng simi palagi man tei kamini borok sim haipano jeng koinai besang salo omoti prahasti galang gine palai jak theng hnai omong kha borok ni nukhungni bagai borok thui romania omochi ni jotto dofani bagai ni boni bagai ni rokno koinai ni rok omote hai ni rok sono support khaidi je mansak jeng ni ron bai khaini tong boni bagai bisibrang no omtai ke beskan gob palai jak theng hnai ang nirono koinai te nukhungni borok rok kamini borok rok nirok khata thidi nirok ni je omtai ke langma kamai thangmani amo ereng thangla nirok ni muito jeng khlai ni tongo te khlai jagi thangnai hnai jeng nirono amono koimo beskang ni salo jeng kha khaige te bu kotor ke o program te Martyrs jeno jeng palai jaga hnai jeng bai Bile hambai naitong ni nagjawi sino program